Tríú héanaid beúd a bríanann seo ag léamh na nuíochta Asméiricá don mhairt an 16 na nollag 2016. Pictiúr neafaiseach darlamsa ar a chlúdach a New York Times. Ag tú is dócha giúdaí agus Muslimí ag teacht le chéile in siúrthacht. Muise, níor smuoine mar sin. Tá bráithreacht a muir siúrthacht. Tá si inna checkil inis. Tá agam tá sé besúla nóíocht ach níl se bhá áil go fóil. Go dtí go bhheicim cadaí an ghaeilge ar. Á dáibh cumann siúrachaí cóisianól. Tíim. Well, okay. A bráithreachtán níl siúracht ach tá bá agus dáibh. Cumann. Cumann, nó beidir cóisianól. Cumann na siúr salam shalom agus bhí cóháil acu. Smáilm dáibh agus bá nuairsi. Cé náid sa nuairsi? Dálas agamsa. Tá Donald Trump ag leanach drá lena rántaí don réaltas. Tá daoine ránathe aige do Oideachas Gaeilgeoir. Folklórí. An é Gaeilgeoir tóim. Tá cíd sa gur bé Gaeilgeoir ar eagla na heagla. Cáhfuil sin Tráchtail. Gaeilgeoir tán má sé eacnamíocht na tíre éanacha. Céirt dilí agus cirt sláinte agus seirbhísí déana. Tá hí go léir bhád amach ar an éit dheis. Agus túr nó tarngreacht is sé an rántaí seo do bogu tapaí I ddró na hete fíor dheise. Caffi nó diantach agus tá sé deachar éol créid nó nachréid. Focail eile tá women seo. Séan dúltaí. Dúltaí is dócha. Sér tá Trump ag gíre dhéanas cosúil nó clár oibre Barack Obama chur ar aistró. Agus is sé chum mé an focail sin aistró. Tá an rialtas á líonú cumadaí. Tá mé seo thógar rónaram. Hello? Yep. Good idea. Sure.
Brónar ach Arno ní chlárnóíochta effigiúda seo tá cead agam gluochan í telefón ó thugáil agus mé á dhéanana so tough. Choróma sé chur siar a chur ráis sé so túair éadóchas is sé do liberálaí. Idir an dá lín tá mí thuaimhneas I measc cinseal na boblachtánacha faoi bhagart Donald Trump I le tarifanna agus is cosú ar nó chahamid ghlacha leis go bhfuil a New York Times ag chur scéalta muise ceart chana an is fiú an ceann seo a lorg mar in terms an úsáid níos minicias seo amach príomhthrocha sé príomhthrocha ní rom is muoinar is meán príomhthrocha an New York Times was fellin sé do chospoid an New York Times an Party Poblachtánach eicáilig scara le Trump ach ní bhain roisin sig go fóil céir tarsúl. Bhíomhann am fáil amach céir tarsúl chúl stáitse ach ní eicimidé sin go ceann míon í fada eile. Ach tá sé an achran mar gheall follasí faoi láthir agus tá an dóchúlachtán an féidirthachtán go mbeidh cogadrádála ní is agam ce chudáríide tá an achran seo Scratí ceistí mé féin am bhfuil gaeilge behem an tachran Choróma maidir leis an gluach telefón seo rinne Trump le Taiwan táthar á bhulla as tailleoireacht seiftiúlaí ann níos agam chunas is féidir tailleoireacht a thuirtear seo ná seiftiúlacht a thuirtear ach bheadh sin mar atá ar éilín cé bhí chur dala mológ ar ché sílim go raibh Al Gore ag chur dala molóige gom leiscéil a bhallart go raibh Donald Trump ag chur dala molóige ar Al Gore agus lochtacaíochta Al Gore bhuail sé le Al Gore in túr Trump inné fiú agus é tréisio rá go greideann sé nach bhfuil in athrú éráide ach corrigéil ón Sín. Tá an Eorp ag mí aimú go fóil, nó tá mí aim san Eorp. Mí aimú. Tá neamhshínteocht agus guagacht agus
suimhneamh bhuan le feiceáil san Idáil. Tá imní I measc lucht inistíochta tar éis bua pobalach. Nus bhí rá aspa rudaí aineola go háirithe rudaí dainséireacha agus formhás aineolacha sna margaí domhanda. Well, tá Nidáil tar éis rud aineol nua a chaithbhisteach sa photo. Nis, cad maiall an ghost ship in Oakland. Fuaid a laid tríochar sé daoine bás sa tine sa club sa bhuirgnamh sin a rá club bíthe de haisigin siúl an. Nis, hára an bhuirgnamh cóid tógála nó ach dreastal sé a riochtanis freisin. Agus bíonn fá gur fá go bhána, mar bearán ag freistal le riochtanis nach ráthas ag freistal bhealach eile go dtí nó go necha an áit faoi hinne. Nuaíocht bhréagach fíor ghunaí. Cuireadh scéalta nuaíocht amach Suíomhnaí Idirlín mar Breitbart agus Smoking Gun agus suíomhnaí mar sin a thug le tuiscint go raibh fáinne míúsáide páistí siúl in Washington agus Hillary Clinton mar cheannaire a bháine. Ní a bháin nó ach blaimán. Well, caith méid críochtnú mar feicim daoine tíocht isteach agus fearir, mar tá scéalta eile a bheitaine inseocht ach ní bhuichí mé an seansan is. So, múchad agus ba muid a caint a rís ar a bhad. Slán leis.